Ubur ikan lele. Mapance kale. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodong. Mungkin mau dipancing dengan pantun. Minta tolong dibantu cakepnya. Di pinggir jalan ada kolam. Sayang tak ada ikannya. Yang menjawab salam, semoga cepat lunas utangnya. Yang paling besar aminnya, paling banyak utangnya. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Kenapa salam sengaja saya ulang dua kali? Karena sesungguhnya salam itu ada tiga macam. Yang pertama ada salam yang wajib dijawab, seperti salam saya barusan, sunnah hukumnya bagi saya, akan tetapi yang mendengarkan salam wajib untuk menjawabnya. Akan tetapi wajibnya hanya fardu kifayah, artinya ketika seorang sudah menjawab, maka gugurlah kewajiban yang lainnya. Kenapa saya ulang? Supaya lebih semarak acara kita malam ini. Yang kedua, ada juga salam yang haram dijawab. Yang mana salam yang haram dijawab? Tentunya salamnya seorang imam, pemimpin salat berjamaah, ketika akan mengakhiri salatnya. Pa iya manenna imangnge ko meloni paja massempajang mesti mabbere selleng maneng. Tetapi uppanna-uppanna mabbere sellengngi Puang Imam diolo, nammette tosiki imangnge di monri, "Waalaikumsalam." Tentu batal sempajanna karena menambah bacaan sebelum salam. Yang ketiga, lain lagi, ada juga salam yang sama sekali kita tidak pernah menunggu ada orang yang menjawabnya. Kapan salam itu? Ternyata salam kita ketika ziarah kubur. Karena kalau kita ziarah kubur, tentu disyariatkan mengucapkan salam. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Maka namusaddikku mette tosi to mate. "Waalaikumsalam." Kira-kira jaji muki masyarakat kubur? Iya ko iya, de ujaji. Lari ka lisu, karena di situ pasti ada sesuatu. Alhamdulillah, pertama-tama kata Rasul, "Man lam yaskurin nas, lam yaskurillah." Barang siapa yang tidak pandai berterima kasih kepada sesama manusia, maka belum dianggap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, terima kasih kepada seluruh members of community Warkop Popaya yang telah mengundang saya, yang dijadwalkan sudah cukup lama. Ini pepaya juga ada kepanjangannya, pepaya penantian panjang yang berakhir bahagia. Baik. Minum kopi di atas meja, ditemani sosis bakar. Jika Anda ingat mantan, minum saja segelas kopi espresso segar. Adakah? Sebentar kita minum bersama. Baik, jamaah berbahagia. Siapa itu Muhammad yang kita peringati kelahirannya malam ini? Sebelumnya saya sampaikan bahwa peringatan itu adalah nostalgia di masa lampau, resonansi di masa silam. Engkangenna peringatan ta takkalupaki. Seandainya degaga takkalupa, buat apa diadakan peringatan? Seandainya magello maneng paringeratta, maka tentu tidak akan ada kegiatan peringatan. Dan tujuan peringatan sama halnya dengan tujuan reformasi. Reformasi senantiasa bertujuan to change condition this day for better tomorrow. Merubah keadaan hari ini yang jelek menuju kepada keadaan hari esok yang lebih bagus. Baidatul yaumi khairum min dajajatil gaddi. Seddi tello manu yessoe masero lebbi na seddi anak manu baja ku ele'i. Bettuanna, kalau ada rezeki yang Allah titipkan kepada kita, syukuri. Insya Allah, nikmat Allah akan bertambah kepada siapa yang senantiasa beriman dan bersyukur kepada Allah. Jamaah peringatan yang berbahagia, di depan saya, di belakang saya banyak telur. Saya cuma ingin mengingatkan, hati-hati makan telur. Kenapa? Di dalam kuning telur itu ada kandungan kolesterolnya. Kolesterol kuning telur 185 miligram. Memang tubuh kita butuh kolesterol, tetapi tidak boleh lebih daripada 3 miligram. Pole ka Pinrang mammaulu, dokter yang undang saya, Utanai dottoro'e, "Dok, tasiaga we agellorenna yanre tello tasesso?" Makkedani dottoro'e, "Tacceddi, Bapak Ustaz." Masellenni mena nataro. Magana naloka-loka jalan pepaya mammaulu. Pasti mega tello. "Dok, bagaimana?" Makkeda dottoro'e, "Takkalaneng kanre bawanni. Tadde tona sosso. Jadi ugeso tongeng manre tello." Pole Pinrang lettu di Amali. Sisenna subuh, lona moto massempajang subuh, matodo cakkokko. Bapak Ibu yang berbahagia. Iya, takkalupa ka siseniro, tak makkeda na Puang Allah Ta'ala, "Kulu wasrabu wala tusrifu." Makan, minum, jangan berlebihan. Tetapi nakkeda ka dottoro, takkalanengka anre bawang, jadi ugeso tongeng. Sisenna subuh, matodo cakkokko. Pura assara, lokana iparessa, iyala daraku, makkeda dottoro, "Ustaz, matanre ladde TGD-ta." Apa tu TGD, Dok? Trigliserida, andi-andinna kolesterol e. Lebbi 200 TGD-ku. Nawana rese sambil berbicara, "Ustaz, hati-hati ki makan telur di, apalagi waktu maulid." Wita undangannya sahabat saya di Jakarta, Pak Ustaz juga akan isi tausiah di Tanah Abang, insya Allah pagi, Minggu pagi. Insya Allah besok berangkat ke Jakarta, di Tanah Abang Minggu pagi, malamnya di Ciputat. Senin kembali mampir di Lappariaja bersama Bapak Bupati Bone. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi Ustaz, aja naseng muanre tello, makkedaka siap, Puang. Kemudian ditambah lagi obatnya, aja to muanre daging. Naiya kan upuji kasi manre konro. Jadi mabbongaka, kadaka, "Puang, pappujiku manre konro." Makkeda dena magaga manre ko konro, tapi aja muanre daginna. Masalah memang nak macam wato. Makkeda kawanna na pale yanre pada kabuttunna na bawang. Ternyata kabuttunna konro de to napende kolesterol. Nappa to ya wisseng. Lah. Ketahui di, sebagai orang yang memiliki kearifan lokal, Bone. Bettuanna Bone, iya ko menre uwaina tasi di Bajo, kemudian surut kembali, di pinggir laut akan tertinggal gundukan pasir halus. Kessi alusu maggoppo-goppo, ternyata iri yaseng Bone. Jadi bettuanna Bone makessing na alusu. Jadi ko engka to Bone dena makessing de to na alusu, tennia tu aslinna, palsunna kapang. Jadi ko loki mita Bone asli, itani Pak Tasrif, ya, luar biasa. Bapak Ibu yang dimuliakan, makessing na alusu. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Jujur, saya datang di sini karena ditelepon oleh Pak Tasrif. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, batang loka, manengka tania batang sikola dipasang na masuli-suli lima cedde na utti. Ini batang loka. Batang loka, ketika loka, ketika ditulis menggunakan aksara lontara, loka, iya mato tu ukina loka, iya mato bacana lokka. Jadi, ku dipatettonni batang lokae, mabbicara Ugini, lokka-lokkani mai. Iya ku lokkani di onrong iye, de nagalaki kadera, mettini tello, tello, ketika ditulis menggunakan aksara lontara, iya matoro tello, iya mato tellong. Jadi, ku de nagalaki kadera, mette tello, tello-tello ku disaliweng. Tetapi aja mutello bawang, arengkalinga tokki. Ku purani dicaritangeng ampena Nabitta, akhlakna Rasul, mette ni lisu. Aga diaseng lisu? Lisu narekko riolo idi wettutta anak-anak, daung utti di modele segi enam. Nainappa dipettamaki sokko, iriaseng lisu. Jadi, ku purani diengkalinga ampena Nabitta, lisu maneng di bolata. Maruangiwi gau kedo ampena Nabitta, nasokku mette sokko, nasokku agama sellengengnge di jalan Topaya, mette bunga-bunga, na bunga-bunga amala madecengnge di kota Watampone. Itu maksudnya, Bapak Ibu yang berbahagia. Lalu siapa itu Muhammad? Padahal pada zaman dahulu kala belum ada yang kenal namanya Muhammad. Tetapi kenapa Abdul Muttalib memberikan nama cucunya Muhammad? Ternyata ada kisahnya. Suatu ketika Abdul Muttalib bersama tiga rekannya yang bernama Sulaiman, Hulaila, dan Himran berangkat dari Mekah menuju ke negeri Syam. Setibanya di negeri Syam, bertemu dengan seorang pemimpin agama Nasrani. Ditanyalah Abdul Muttalib bersama temannya, "Min aina antum? Kalian dari mana?" Metti Abdul Muttalib menjawab, "Nahnu min Bakkah. Kami berasal dari Mekah." Spontan pendeta itu menyatakan, "Saya meyakini kebenaran kitab saya. Suatu saat nanti akan lahir nabi dan rasul terakhir. Nabi dan Rasul itu akan bernama Muhammad. Mattinja Abdul Muttalib, iya ko lisuka matu di Mekah, ko jaji memengngi eppoku na urane jenis kelaminnya, maka saya akan berikan nama Muhammad. Nah, itulah kisahnya, sehingga Abdul Muttalib menyandangkan Muhammad pada diri cucunya yang kita peringati kelahirannya malam ini. Lalu bagaimana dengan proses kelahirannya? Engka taruki ku barasanji. Attirillahumma qabrahul karimi bi'athrin syaziyyin min salatin wa taslim. E Puang, baureng laliang kuburung kerampe-rampe malebbina nabikkeng, mompo'e pole ri pammaseta nennia pappassalama'ta. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. E Puang, amase nennia passalamai nabikkeng, tonesserie pammase nennia asalamakeng. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadaihi alal ardi rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah. Aganna rijajianna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rio engkana mattulekkengiwi dua limanna ri tapperewe, napacongai ulunna menre ri langi'e. Mumi'an bizalika raf'i ila sudadihi wa ula, sikira-kira mappaissengengngi apangulungenna nennia tanrengenna. Wa musyiran ila riqqati qadri ala sairil bariyah, enrengnge mattunju'i lao ri allongi-longinna pangka'na, naddiwai iya manenna anu ripancajie. Wa annahu al-habibul ladzi hasunat tiba'uhu wa sajaya, nakarena majeppunna to Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka to ripuji makessingnge sipancajingenna enrengnge ampe kedona. Wa da'at ummu Abdul Muttalib wa yatufu bi atikal baniyah. Aga nasurona inanna birittaiyangngi nenena riasengnge Abdul Muttalib. Rio engkana mattengngang mattawapo ri gulilinna Ka'bae. Fa aqbala muzri'a wa nazara ilaihi wa balagha minas sururi muna. Aga nalaona mapperi-peri ri bolana Aminah mita eppona. Napononi ritu nasaba saukininnawanna puminasae. Wa ardal Ka'batal garra wa qama yad'u bi khulusin niyah. Aga nakokkona ritu eppona naputtama'i ri lalenna Ka'bah malebbi'e. Natettonna mello doang nasaba nia ammesangeng. Wa yaskurullahu ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa ata. Aga nasukkurna ri Puang Allah Ta'ala koromaiya manenna pappejama pura riwerengngengngi. Wa wulida sallallahu alaihi wasallam nasifa mattuna makkiya surati badal qudratil ilahiyah. Aganna rijajiantu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rio engkana mapaccing pura sunna pura rettoro lapposina nasaba elo ullena Puang Allah Ta'ala. Taiban dahinan makulatan bi kullil inayati aina. Pura ribabbauan, pura minyaki, pura cillaki duai matanna nasaba cilla pattulung Puang. Wa qila tanaujadu ba'da sab'i layalin sawiyah. Engka to makkada ri sunna ri nenena ri munri genne'na na pitumpenni. Wa aulama wa at'ama wa samma Muhammadan wa akrama maswa. Aga nabbaca doangenni nennia nattonengettoni enrengnge nawarettoni aseng Muhammad. Kuettopa napakalebbi toni onrong-onronna. Lettu liwa barasa. De toga matinro. Menennunga asaddi, Pak, mana menye. Alhamdulillah, barakka'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul, "Al-bakhilu man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Orang yang paling kikir ketika mendengarkan namaku Muhammad disebut lantas tidak berselawat dan bertaslim. Ubeccukangngi iya. Makkeda tau istilahna mappakkue lawi. Di dalam barasanji yang saya bacakan tadi, wettunna jaji Nabitta, wa aulama, wa at'ama, wa sammahu. Jadi ko jajiwi anakta, yabbaca doangengngi, yattuanangengngi, nainappa diwerettoni aseng. Iya riolo mappakkue lawi asenna. Sejak anak lahir dan ibu yang melahirkan, setiap dimandikan, dimandikan bukan tania wae lawi dipakai cemmengang, tetapi dicampur dengan dedaunan dan bunga-bungaan supaya harum, karena riolo belum ada parfum. Nadapini 41 wenninna, dipammulaini cemme wae lawi. Iya biasa mappakkue lawi. Nah, bagi ka yang lupa baca rupa dongengnya, Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi itu tujuannya sebenarnya kenapa? Bukan rukun akikah, melainkan tafaul, sennu-sennuangeng, harapan-harapan akan kebaikan. Semoga anak-anak yang diakikah napusipa-sipa'na kalukue, na aja napusipa-sipa'na pakkempena kalukue. Itu pakkempena kalukue diamali, majatui ka sipa'na. Pak, iya patu naddeppe ri batanna kalukue, nacongari ku macinna simala buana. Iya ko dinga nacading denne melo maddeppe. Iya pa naloka bolata ko losi pemilu. Ya. Iya biasa pakenti kaluku. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, iya retto aseng di akikah lah, baru berikan nama. Ada orang Eropa yang berkata, "What is the name?" Apa sih arti sebuah nama? Tapi jangan salah, orang Islam nama itu jadikan doa supaya maccoe ampe-ampena. Mega anak-anak mabetta, bukan cuma sekarang. Pada zaman Khalifah Ali, engka anak-anak liwa bettana. Cauni tomatoanna pangajari. Sampai anak ini dibawa menghadap kepada Khalifah Ali. Dan anak ini diberikan ceramah, dinasihati oleh Khalifah Ali, sampai anak itu meneteskan air mata. Nasaba denre mupa diceritangi di Khalifah Ali, maka ada kewajibanna anak e lokka ri ambo'na. Begitu setelah selesai diceramai oleh Khalifah Ali, anak itu pun mengangkat kepala, menyeka air matanya, lalu bertanya kepada Khalifah Ali, "Tadi mupangajarika ya Khalifah Ali kewajibanna anak e lokka ri ambo'na. Maka ku satu pertanyaan saya, memang tidak adakah kewajiban ayah terhadap anaknya?" Matti Khalifah Ali ada empat. Salah satunya adalah berikan nama yang baik-baik, artinya supaya maccoe ampe-ampena. Makkedaro anak muda sinna, "Meliwa bettaku iya. Pak, ambo'ku natellaka Jo'lang." Jo'lang. Jo'lang iro bicara Arab, bicara Ogina katimarang. De ko gamewa di magello ampena na tak kota katalimarang asenna. Meto katalimarang e de ga jamana sagedina colli kaluku na solangi. Kupura nasolangi colli kalukunna tau di taratta, oh, leppa tacipi. Lettu bajo, Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi nasaba asenna Jo'lang katalimarang meto, maka sola tuttu meto bawa jamanna. Bapak Ibu yang berbahagia, maka berikan nama yang baik-baik artinya. Sekedar contoh kecil, semoga tidak ada maksud untuk membanggakan diri, menjadi motivasi bagi kita semua. Ketika ada putra ataupun putri ataupun cucu cicit, berikan nama yang baik artinya. Ko meloki pancaji pakkapala Korangi, tarengngi aseng anakta pada-pada asenna anakku yang sulung, warengngi aseng Hafizah Qur'ani, yang berarti penghafal Al-Quran. Pammasena Puang Allah Ta'ala, niat yang tulus, niat yang baik, natundaki Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, sejak kelas 3 sanawiyah sudah hafal 30 juz. Bapak Ibu yang berbahagia, baru-baru temmu SMA kasi, alhamdulillah, engka diaseng makkapala Akorang, dia bebas tes masuk di perguruan tinggi negeri, diterima di Fakultas Kedokteran dan Kesehatan. Alhamdulillah, aro pakkapala Akorang, calon dokter, cantik topa. Yang berbahagia. Maaf, jatuh mana aku dia cantik, Pak, memeger tawa pana. Baik, Bapak. Anak kedua urani sih. Wi, Pak, engka taneka. Ustaz, idi anakta mallapi daung, pura engkalinga ceramata, makkunrai, urane makkunrai. Iya ada aku naseng Ustaz urane maneng. Pekko carana mebbuki anak makkunrai. Depa ubalasi tau makkeda, engka pagguruka Ustaz tomatoa. Kuloki gere mebbu makkunrai, menre kiri kino kanang. Makkedaka, yang penting aja mallupa leppa tengah. Aku dimulai pada itu gak jaji. Tambah, tambah saya mau. Iya. Oh. Kata gue kasih kata, ro, tapi koro carana. Ya, Bapak Ibu yang berbahagia. Anak kedua laki-laki, warengngi aseng Khairun Hafiz, penghafal yang baik. Nama adalah doa. Alhamdulillah, sekarang sudah kelas 2 sanawiyah, sudah tasmid juz ke-11. Anak ketiga makkunraisi, kasih ujian tutup di pasca sarjana najaji, warengngi aseng Qari'ah Magista, masternya pembaca. Alhamdulillah, sekarang kelas 4 SD, sudah tasmid juz ke-10. Anak keempat, asa tellu anakku. Anak keempat de pawissa jenis kelaminna. Pak, ula riolo meni webbui. Ya, iro lagi webbu si peri-peri. Kaliwa sibuku. Iya. Coba. Leso kana sih. Yang penting puduni lepa tengah. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Iro ibu megati toko onek apa aku cerita. Iya, jadi Ustaz, pekko carana kasi supaya saleh-saleh anakta? Iya, kuloki mappammula mappakkuro denre, tabacani paddoangenna. Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana. Kullettu iri sompungi si malampe meto bacana. Rabbana ila akhiril ayat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Experience is the best teacher. Pengalaman adalah yang terbaik. Iya, lebih 30 tahun umurku, umurku nappa to dipabbotti, Pak, iya, sumuru makaji uceng. Iya, selektika ku SMP, SMA, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, Haji Uceng sukses, iya, iya depa. Tapi insya Allah akan menyusul. Bapak Ibu yang berbahagia, lebih 30 tahun umurku, nappa to dipabbene. Bayangka bawani, tana apa baca-bacana. Kalau ki mappammula mebbu anak saleh. Apa yang terjadi? Persis pura ka botting kasi malam pertama tiba, bertepatan wenni asene. Iyaro kaddengukku matarumpu pala mati ula kepala. Takong katongeni barang eleng-eleng ku yoloku. Wallu pala alo bacaku. Rabbana boleh tepuri apa ngomong? Rabbana, Rabbana, Rabbana. Kende-kende ka. Karena kenapa aku mita? Sama ini cala kamar lari kendak apa deh? Pak Sulini uliang ini tappana lagi linjo mana? Mappakatau mitai. Ya. Makanya lako, kenyera, kenyera, kenyera. Ya. Makanya lako, makanya mu tanga susah. Makanya apa ada di tangan lelai. Aku salah tamaki. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhlaknya Rasul. Icari tadi, iya Pak Isa ini belum prepare. Iya deh, paga kurus tarika kasi pagi aku na loka ke Jakarta baja. Nah, baik Bapak Ibu yang berbahagia. Ampena Nabitta, "Idza laqitahu fasallim alaih." Narekko siruntuku padamu tau bersellengi. Itu akhlak Bapak Ibu yang berbahagia. Yang kedua, "Iza da'aka fa'ajibhu." Jika diundang, penuhilah undangannya panitia. Iya, undang ka Pak Tasrif, elo katongekka. Karena kewajiban saya dan haknya beliau mengundang saya. Cuma terkadang kuna telepon kita undang, mega to makkutanana. "Ustaz, Ustaz Abid Mapatoba ya?" Saya bilang, "Betul." "Dengan siapa?" "Saya dengan ajudan Pak Wali." "Wali itu tuh?" Maka di Wali Kota Samarinda, Pak Ustaz. "Iya, ada yang bisa saya bantu, Ndi?" Maka di tabe, "Saya diperintah oleh beliau, Pak Ustaz. Kapan jadwal tak kosong untuk datang di Samarinda?" Ya, saya buka jadwal, tanggal sekian, hari sekian. Oke, utu-utu apa? Moni si memang. Ustaz, hanya lewat kutana, tiketnya. Siapa yang booking tiket? Maka dekat yang mengelloi untuk pergi panitia yang booking. Iya, tak biasa kina tipu tau. Lettu toni kunda di Sumatera, we, dekat penjemput. Ni tau na ya apa kura. Ternyata iya si buahku mi kasi. Masuk buahku mi kematan Pak Ustaz. Kan ka jolo paccapuni. Bagaimana kau panitia merenduan? Bapak Ibu yang berbahagia. Untuk pulang, nanti saya booking sendiri. Oke, deal. Lo na leu, moni si, Ustaz, anunna pilo aku tenang. Kedaka aganna, apa di anunna? Kedaka aganna, pangessa bawang ni. Maka diampello na Pak Ustaz. Maka deka up to you, terserah Anda. Saya Hafid Mapatoba. Saya tidak pernah cerita tentang materi. Dena Ustaz, Pak Ustaz A minta sekian manajemennya. Ustaz B minta sekian. Maka data ya dengan manajerku. Saya ini pribadi, terserah Anda. Maka jadi Ustaz pamessangaka. Maka deka pole kulo ko dipamessanga windan istilahnya Pak Yusuf Kalla. Iya, kalau istilahnya Yusuf Kalla, the sooner the better. Lebih cepat, lebih baik. Tapi ko iya, lebih banyak, lebih baik. Magai lompo. Apa tasnya? Pas acara situ banget Pak Wali Kota Samarinda. Nuki koro di spanduk panitia, "Selamat datang mubalig dari Sulawesi Selatan, KTT, NTT, Insinyur, dan seterusnya." Makkutana Pak Wali, "Ustaz, apa arti huruf M di samping huruf K?" Maka deka yang jelas Pak Wali bukan kapal motor. Tapi M itu adalah singkatan Kiai Muda. Gelar akademik bagi mereka yang pernah duduk di bangku kuliah di pendidikan kader ulama Majelis Ulama Indonesia. Maka dia kenapa bukan Kiai Haji? Maka dia biasa maka lokka di Padang Rata, dia ke wakaf pada waktunya Pak Wali. Oh begitu Pak Ustaz. Kisenna mabbere sambutan, iro nabahas. Alhamdulillah, hari ini saya nyatakan akan berangkatkan Pak Ustaz Mapatoba ke Tanah Suci dengan ONH Plus. Luar biasa. Biasa amazing, Bapak Ibu yang berbahagia. Seandainya target ini aja kan undang. Pak mega moto Ustaz kunro. Baru Bapak Ibu yang berbahagia, engka si makkutana, "Ustaz, aga paddoangenna kasi supaya magatti toki menre Baitullah?" Iya, duit, doa, usaha dan ikhtiar. Bapak Ibu yang berbahagia, ya pasal duit tak, magatti ki lokka. Bapak Ibu yang berbahagia, tapi Ustaz sipato engka si paddoangenna, apa paddoangenna? Di sujud terakhir, minta kepada Allah setelah baca zikir, wirid, pada kita sujud, Subhana Rabbiyal A'la bihamdihi itu tiga kali, lalu tutup dengan salawat, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Alhamdulillah, insyaallah bulan 10 berangkat umrah, nasaba waktu tak mamadu hotel Sarling, door prize 10 umrah, nagello to Pak Nurdin Halid. Bapak Ibu yang berbahagia, terbukti itu Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, doa itu insyaallah akan diijabah oleh Allah pada saat kita sujud terakhir. Nah, kemudian yang ketiga, kata Rasul, "Iza stansahaka fansah lahu." Jika diminta memberikan nasihat, berikan nasihat kepada mereka yang membutuhkan nasihatmu. Yang keempat, idza marida fa'udhu. Narekko malase pada-padatta tau, lokka kita cellengi. Itu haknya orang sakit, kewajiban bagi yang sehat. Apa hikmah ketika menjenguk orang sakit? Manfaatkan sehatmu sebelum tiba waktu sakitmu. Setelah itu doakan mereka supaya segera diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada orang Eropa yang pernah saya baca di sebuah majalah, penyakit katanya tidak profesional. Ini ternyata pernyataannya orang yang tidak beriman. Orang yang beriman kepada Allah, ternyata penyakit itu bisa menghapus dosa. Apa dasarnya penyakit menghapus dosa? Ketika orang diuji dengan penyakit, ada empat malaikat yang Allah utus kepada orang yang diuji dengan penyakit. Malaikat pertama tugasnya mencabut aura pada wajah orang yang diuji dengan penyakit. Makanya ku malasa tauwe, mawia tappana. Nasaba dicabut mettoni aura cahaya pada wajahnya. Malaikat yang kedua, cabut kelezatan makanan pada mulutnya. Makanya ku malasa tauwe, napuji manre coto, dikira coto. Nacoba-cobai, samanna de'ga pejjena naseng. Itambangeng siko kasi cedde, digerungangi, de'pa seddi ga rasana. Ale kere-kere pattungkana. Natattana sibukku garam beriodin. Napa nagarunaro. Napinungi, napanre, de'ga rasa-rasana naseng to malasae. Sisenna pattungkana coba-cobai, sallu sala matanna nataro pejje. Bapak yang berbahagia. Kenapa? Nasaba orang sehat belum dicabut kelezatan makanan pada mulutnya. Orang yang sakit memang sudah dicabut kelezatan makanan pada mulutnya. Malaikat yang ketiga, apa tugasnya? Angkat tenaga yang dia miliki. Makanya kita lemah, tidak bertenaga. Makanya kita minta cuti istirahat, Bapak Ibu yang berbahagia. Tetapi malaikat keempat, inilah keuntungan orang yang beriman. Cabut seluruh dosa yang pernah dia kerjakan karena dia sakit dan meyakini yang memberikan penyakit hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang mempunyai hak prerogatif untuk menyembuhkan penyakit hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pil, tabib, dokter, tablet itu hanya perantara, bagian daripada ikhtiar, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, ketika pasien sembuh, iro malaika'e isuro maneng palisu. Malaikat pertama palisungangi cayana rupanna. Malaikat kedua palisungangi kanyamenna anrena. Makanya ko tokko-tokko roko tau biasa to malessi-lessi manre. Biasa to ku massu pole rumah sakit Tenriwaru, leppa batas kota, oh, manre tellu mangkok coto, pitu ketupat. Bapak Ibu yang berbahagia. Palo toni balas dendam, na magello toni anrena. Iya, malaikat ketiga yang mencabut tenaganya, palisungangi pada-pada biasa. Malaikat keempat, de'pa disuro langsung makkutana, ko iya de' dosana tosi wala, tu palisungeng tu apa ini? Apa de' Puang Allah Ta'ala? Aja na kasi mupalisungangi dosana. Nasaba uji lasa, yakin, Puang Allah Ta'ala lasa, tanya bali bolana doti. Nah, angkat telur, iya dosana, iya na palewari. Maka de' Puang Allah Ta'ala, buat bani kutasi. Maka kata Rasul, buih yang ada di lautan gambaran betapa banyaknya dosa hamba Allah di permukaan bumi ini. Tapi menyangkut masalah dosa, la saghairu ma'al istimrar, wala kabairu ma'al istighfar. De'gaga dosa beccu narekko esso-esso mujama. Tetapi de'gaga dosa battua narekko tuli mutobakangi. Nah, kada si malaikat, purani pawa biasa isa, engka rupa labbina. Ika si warai iya labbina, iya catat tu mala dosana. Apa de' Puang Allah Ta'ala are bani pattungkana. Pattungkana malai. Pada tungka lakkena mannoko-noko. Tidak ikhlas, Bapak Ibu yang berbahagia. Tetapi menyangkut masalah dosa, bacalah Sayyidul Istighfar. Hadis riwayat Bukhari, nomor hadis 6306. Nigi-nigi baca ye Sayyidul Istighfar. Ya kalau mana tapabudi, coba-coba gare bacueki. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u bi dzanbi, faghfirli, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ini Sayyidul Istighfar. Sambungan hadis itu, siapa yang baca di siang hari dan meninggal sebelum sore, dijamin masuk surga. Dan barang siapa yang membaca pada malam hari, meninggal sebelum pagi, dijamin masuk surga, Bapak Ibu yang berbahagia. Engka makkutana, "Ustaz, malampe ladde, Ustaz." Engka ka maponco na iyaro, masih ada. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Malampe mupa sedding, Ustaz. Engka mupa maponco, engka mupa. Astaghfirullahalazim. Malampe mupa, wedding mupa maponco cedde. Astaghfirullah. Ko dena muapala iro, dena gaga lebih ponco daripada itu. Nasaba dena deki makkeda astaga. Bapak Ibu yang berbahagia. Ini kalau saya astaga, astaga. Astagfirullah, itu yang paling pendek. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, idza mata fattaba'hu, narekko mateni, antara sampai di tempat peristirahatannya yang terakhir. Itu konsepnya.